E low den antibiotique fu mi èn e low gi den Calpol fu mi. San mi ben wani taki, na taki a abi son leisi te yu anga a man e seks, dan a man e kon gaw. A sani de mi no e feni taki a wan sani di ogii. Son uman e taki a lobi te a man e kon gaw. Èn son uman e taki a lobi te a e kon gaw. We ne yu a lobi a e kon gaw. A no abi toobi. Dan yu e pee en gi en, te a kon moi, dan yu e pee en gi en baka, meke a kon a tweede wan. Bika iseefi sabi, ná ala sama abi a sem fasi, ná ala sama abi a sem krasi. A abi a man e krasi te, fa a fasi fa a e luku yu, dan a e lontu, dan a e krasi te fa yu á poti en kon a direct a e kon. A wani taki a man swaki. No, dan san yu mu du enke a uman? Dan yu e freiri en baka. Meke a taampu baka. Meke a gi yu a tweede wan, want a tweede wan ne e moo holi langa. Dus den man den di e kon gaw, ná wan sani fu u teki booko ede fu a sani de. A abi gi son wan a e switi gi, a abi gi son wan a ná e switi gi. Yu fusutan toch? Ma na wan special fii a sama e abi, ne e meke a e kon gaw. Dan u ná e teli en, u e teli en préliminaire. Dan du moiti fu a kon a tweede wan, bika a tweede wan na switi wan.